Республикӑра ҫуллахи паркра проект пуҫарнӑ. Вӑл федерацин чӗрӗ уроксем вӗренӳ программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Проект вӗренекенсене каникула кӑсӑклӑ та усӑллӑ ирттерме пулӑшать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗренӳ министрӗпе Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрӗҫ катинче пулса курчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрӗҫ тӑкӑрлӑкӗнче ҫак кун ачасене тӗрлӗ пултарулӑх лаптӑкӗ илӗртрӗ. Вӑрмана кӗриччен вӗсем малтанах асфальт ҫинче ӳкерчӗксем турӗҫ, Раҫҫей ялавне, хӗвел, туслӑха сӑнларӗҫ. Хӗл Мучи резиденцийӗнче вара пӗрисем теттесем ӑсталарӗҫ, теприсем сӑрларӗҫ. Пурте пултарулӑх ӗҫне путрӗҫ. Ачасем кунта каннипе пӗрлех вӗренӳ пирки те манмаҫҫӗ. Сӑмахран, зоопарка кӗрекенсем валли вӑйӑ хатӗрленӗ. Унта тӗрӗс хуравлас тесен биологи, зоологи пӗлӗвне аса илмелле. Тӗп сценӑра ачасене каникул пуҫланӑ ятпа вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров саламларӗ. Ҫак савӑк тапхӑра усӑллӑ ирттерме сунчӗ. Уява эпир ҫак хамӑр шкулти лагерь ачисемпе килтӗмӗр. Юрӑ юрларӑмӑр, ташӑ ташларӑмӑр, вӑйӑсем вылярӑмӑр. Питӗ интереслӗ пулчӗ ачасене, питӗ килӗшрӗ. Ҫакӑн пек мероприятисене урамра яланах ирттерсессӗн питӗ хавас пулӗччӗ. Ҫулла паркра проекта 15 ытла муниципалитет явӑҫнӑ. Вӑл шутра Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисем, Патӑрьел, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Тӑвай тата ытти районсем. Ачасем валли пуян программа пӑхса хунӑ. Вӗсем ҫу тӑршшӗпех хӑйсен тӑрӑхри парксенче мастер-классене, спорт вӑййисене, вӗренӳ, юрӑ-ташӑ лаптӑкӗсене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ку лаптӑкра ачасем тӗрлӗ хӑнӑхтару витӗр тухаҫҫӗ. Вӗсем ҫинче ятарлӑ карабинсем вӗсене сыхлакан япаласене тӑхӑнтарнӑ. Ҫакӑн пек хӑпарса тухма вӗсемшӗн питӗ интереслӗ. Кӑсӑклӑ, ҫав вӑхӑтрах усӑллӑ ирттермелле вӑхӑта, теҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ҫак тӗллевпе пурнӑҫланса пырать те ку проект. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.